Assalamualaikum, Bang. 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 Makasih lo. Bang. Ya. Lu ya, ini nasi lu. Kucu kuseh. Lah lu. Iya, Bang. Mau ngapain? Mau ngelamar kerjaan, Bang. Ngelamar Abang lihat ini bau-bau pacul. Mau ngelamar kerjaan? Iya. Udah duduk dulu. Taruh tuh pacul. Emang lu nggak sekolah, Tong? Sekolah, Bang. Kelas berapa? Kelas 4. Ya, elah. Lu mah, seusia lu mah mendingan sekolah, Tong. Sama ngaji. Saya nggak punya duit, Bang, buat jajan. Lah iya, emang gua ketahu kalau orang kerja tuh dibayar dapat duit. Iya. Ya cuman kan kalau seusia lu mah gua bisa, set omelin malu. Waduh. Si Entong bagaimana sih ya? Bikin ikan umur kagak ditulisin. Itu pacul siapa, Tong? Mamang saya. Yah, tadi cariin lu sama mamang lu. Iya. Sekarang mah begini aja, Pak Tong. Iya. Lu nggak usah kerja. Iya, Bang. Ya. Tapi lu ngaji kan? Ngaji, Bang. Nah, seusia lu mah nih, Iya. mendingan ngurusin ngaji, Iya, Bang. sekolah, gitu. Lu ngomong udah jajan? Belum, Bang. Belum? Iya. Udah, gua kasih nih buat jajan aja ya. Iya. Lu jangan pinggirin kerja. Iya. Lu mau seusia lu mah belum boleh kerja. Iya, Bang. Tuh, Tong, duit gua banyak, Tong. Iya, Bang. Ketemu ya. Iya. Cincang keling manuk cincang cilat cereng. Abang kayak orang gila. Pas kakolong bapak sata kejepit. Tapi 10.000 aja lu ya. Iya, Bang. Deh, itu lebih. Enggak apa-apa, Bang, lebih 2.000 doang. Lah jangan. Ntar gua beli rokok nggak ada lagi. Berarti ini kagak boleh kerja, Bang? Begini, Tong. Ya. Lu tuh. Iya. Mendingan lu mikirin sekolah aja dah. Iya, Bang. Sama ngaji biar Iya. pintar. Nanti kalau lu udah lulus sekolah, baru lu nyari kerjaan. Bantuin tuh orang tua lu. Iya, Bang. Gantian ya. Iya. Nah, itu sekarang pacul anterin tuh. Iya. Ntar mamang lu nyariin. Iya. Buat macul. Belangsak mamang lu kagak ada pacul. Iya, Jangan Bang. dijual ya. Iya. Udah sono. Gua mau tidur lagi. Ya, Bang, makasih ya, Bang. Iya. Aduh, nggak bisa tidur lagi dah gua. Mimpi garot apel lagi. Waalaikumsalam. Nah, Maafin gue yang kemarin ya. Ini dia nih yang gue babat nih. Gua babat nih orang ini. Mana sih? Maafin gue, Bang. Gua datang lu kagak ada. Gue kasihkan naik komedi, Bang. Kayak bocah kecil lu segala naik komedi. Telepon ini gue nyari hiburan aja, Bang. Ah. Nyari hiburan? Stres gue, Bang. Stres? Iya, Bang. Emang lu naik komedi berapa putaran? Yang 8 mah gue bayar, Bang. Bayar? Terus kata tukangnya kita diborong 4, Bang, jadi 12, Bang. Lah banyak amat. Kagak mabok lu. Naik komedi 12 putaran. Mabok gua, Bang. Putaran yang kelima, Bang. Mabok? Mabok. Gua bilang, Bang, Bang, tunggu sebentar, Bang. Berarti, Bang, pusing gua, Bang. Gua kata gitu, Bang. Terus naik lagi lu? Akhirnya gua turun dulu, Bang. Gua nyari kebun, Bang. Ada pohon pisang di situ. Gua muntah di situ, Bang. Iya. Terus habis itu gua lanjut lagi, Bang. Buset. Udah ketahuan mabok, pakai naik lagi. Habis bagaimana, Bang? Ah. Daripada hati gua ampar-amparan, gua nyari hiburan gitu bang. Ampar-amparan. Iya bang. Udah kayak karuk duren lu. Lu pakai apa sih bang ini bang? Buset, dasi ini. Lu habis wisuda ya bang? Wisuda wisuda. Tuh lihat. Apa itu bang? Dibaca. PT Gerah Ngos-Ngosan terima lowongan kerja macul ngored DLL by Mateer. Oh, lu buka lowongan kerja bang? Yoi. Gua kirain abis wisuda lu bang. Wisuda apa, udah tua begini pakai wisuda. Ya begitu kali ini, biar pakai dasi kan wisuda bang. Seenggak-enggaknya nih, kalau pakai ginian itu mana orang yang mau ngelamar kerjaan, satu datang lihat dasi gua, satu lagi datang lihat dasi gua. Berarti kan perusahaan gua bukan perusahaan main-main. Begitu maksudnya Petri. Oh, tapi bapak bang tuh lu kejiret ntar lu bang. Kejiret? Ya itu pakai dasi kepanjangan lu bang. Tapi gua pantes kan pakai dasi. Tinggal sepatu kulitnya yang gua belum beli, besok gua beli 4. Banyak amat bang. Lah iya, buat gonta ganti. Oh gitu ya. Itu kemarin lu jadi berangkat? Ah, jadi bang, ya kita habis beli tiket tuh bang. Iya. Pulang gua rapi-rapi, gua langsung berangkat aja bang. Langsung berangkat ke sono? Gua jam 3 udah sampai sono bang. Lah iya. Kalau jam 4 gua ketinggalan bang, rugi gua bang. Nah iya, tapi lu nyampe ke India? Nyampe bang. Ketemu sama si anu itu? Ketemu bang. Lah itu lu ketemu masih galau aja, gua heran. Ketemu sih ketemu bang. Cuman dia sekarang stres bang. Stres? Iya, Stres bang. Kenapa? Katanya dia sekarang mainnya sama Brahmana mulu bang. Sama Brahmana? Iya, kadang-kadang dia tawa sendiri gitu bang. Waduh. Kadang-kadang ini dititik-titikin bang nih, pakai spidol lagi bang. Udah begitu bang, pala pakai botak-botakin bang. Lah kan cakep. Ya, kalau botaknya semua sih bagus juga bang. Lah terus? Ini pinggir-pinggiran doang bang dibotakin. Oh. Tengahnya ditinggalin udah kayak batok gitu bang. Udah kayak busek. Apa nuncelok gitu bang. Aduh. Makanya Ya, bang, gua iya. bawa ke mari malu bang gua. Ya, nasib si jahe. Ini Dulu mah stres. sama sekarang beda dia bang. Iya iya. Ini bawa apa dalam plastik itu? Nah, iya bang. Gua punya di foto dia bang ini. Lu belum kenal ya bang? Si tumbar jahe. Iya bang. Coba gua lihat. Iya bang. Oh ini orangnya? Iya bang. Ganteng kan lu lihat bang Jebros ya bang? Iya sih ganteng emang. Tuh dia dulu begitu bang. Oh pantas lu gila-gila dia ini. Gagah nih bang. Gagah sih gagah ini. Tuh lu lihat bang, Jebrosnya bang, ganteng kan bang. Kayak mirip siapa ini orangnya? Ah sotoy lu bang. Lah ini lu katanya udah kagak mau tapi foto lu cuci. Biarin bang, kan di dinding gua tuh banyak paku-paku bang, tempelan panci bang, udah gua taruh situ aja deh bang, buat lu lihat-lihatan gua gitu bang. Lu mau taruh di dapur? Iya dapur aja deh bang ah. Ah, lu mah tega bener Petri. Habis dia sekarang stres bang, gua jadi males bang, begitu. Orang mah kalau males mah jangan taruh di dapur, jangan diliatin mulu, ntar lu ikut-ikutan stres. Enggak bang, ini mah kan cuma foto doang bang. Kan dulu dia begini ganteng gitu bang. Lu masukin lagi tuh. Ya udah bang, ah, gua pulang dulu bang ah. Udah siang ini bang. Ngapain sih lu pulang? Gua belum nyuci bang. Nyuci? Iya bang, cucian gua banyak banget tuh no. Ngapain pakai dicuci? Udah aja pakai terus. Ah gila lu bang, gatel bang. Lu jadi mau pulang ini? Mau pulang. Lu main lagi sono bang. Kagak dah, gua kagak main, takut lu kagak ada. Ntar gua jajanin bakso deh bang. Bener loh? Kalau bener bang, pokoknya lu main lagi dah sono dah. Gua ada dah sekarang mah. Awas lu ya, kalau nggak ada lo. Ada bang. Ya udah. Ya permisi bang ya. Heeh. Hati-hati lu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, gimana nih orangnya? Tapi bener tuh ada terima lowongan kerja. Iya ya, tapi orangnya mana ya? Jang, emang lu bisa macul? Bisa lah, kecil. Udah, ntar kita daftar aja. Eh, tapi ntar gajinya berapa ya? Kita minta aja 1 juta sebulan. Pintar juga lu, Cang. Ya, benar. Kita tungguin aja orangnya. Aduh. Di kantor gua banyak banget bocah tuh. Hei, bocah. Waduh, salah info lagi nih. Pada mau ngapain lo? Mau lamar kerja? Lamar kerja. Gua mah nih nerima orang kerja juga. Orang yang udah pada gede. Emang lu nggak pada sekolah? Sekolah. Sekarang mau lu pikirin sekolah aja dah biar pintar. Ngaji kan lu? Ngaji. Ya syukur. Nah itu, lu sekolah, ngaji biar pada pintar. Jangan mikirin kerjaan, nyari duit dulu ya. Pintar dulu. Iya. Gitu. Ya. Ya. Lu naruh pasul dulu nih. Oh, dari mana lu ada lowongan kerja? Lowongannya dari Bang Tong. Waduh, asisten yang salah ketik ini. Yang dateng bocah. Puyeng dah kepala gua. Ampun, ampun. Kan enak Bang kerja, dapat gaji. Ya iya, tapi kan gua mah bikinnya orang yang gede yang suruh kerja. Bukannya kayak bocah kayak elu. Lu udah pada jajan? Belum. Udah menu jajan ya. Pulang ya. Nih. Bang Mada baik banget. Iya, udah yang penting lo doain gua dah supaya gampang rezekinya ya. Nih, jajan lo ntar nih ada nih. Nih. Tuh. Nih lagi nih. Ini lagi. Tuh, banyak dah di tulang mati rumah tuh. Nih, Jang. Iya. Dah, ini dah. Umuran rumah sebenarnya mah nggak boleh kerja. Harusnya sekolah, ya, ngaji, biar pada pinter lu ya. Ya. Udah, lu pulang. Jajan Aja dulu. Bang. Ya. Aja, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, gua pusing bocah lagi, bocah lagi. Habis dah 6 juta rorot. Kebun sebelah ada rebung nggak ya? Wah, udah. Waduh, rumahnya ada orang rada-rada. Jangan-jangan termos kantor tuh dibawa. Kacau dah ini mah. Ayo bro, bro. Ayo bro, bro. Huk, huk. Allah, Allah. Huk. Huk. Weh, sini. Bener kan orang gila. Hah. Sini, sini, duduk sini. Sini, sini, duduk sini. Sini, duduk sini. Sini. Oke, cikit. Oke, cikit. Oke, cikit. Wah, bener ini termos gua ini. Bro, termos dari mana ini? No. Pusek ya. No. Sono mana? No. Sono mana? No. Gubuk, gubuk. Iya. Buset deh. Itu termos saya. Wah, dia wangka. Wah, bener-bener diakuin. Ini termos istri saya ini, jangan bawa. Rokok ya, rokok ya. Rokok. Buset ya. Haung-haung itu apa sih artinya? Kok, Rokok. kok, Mau. Mau. Waduh, mau. Mau aja bilang mau. Hah, elah. Nih. Bener dah ribet dah urusan sama orang begini mah nih. Oke. Heeh. Oke. Bilang aja terima kasih. Oke. Termos ini, termos. Punya istri saya itu, kan udah dikasih rokok. Kopi. Kopi. Waduh, kopi kagak mau. Ini apa lagi ini nih bikin kalungan ini? Sepatu bagus itu. Keren. Iya, keren. Akep. Iya. Wah, ini jangan-jangan sepatu si Boim ini. Keren. Iya, keren. Boleh ngambil di mana? Keren. No. No. Oh, sono. Jauh. Au, Zen. Ini Wah, Zen. Kagak salah lagi dah ini. Zen. Kagak salah Zen. lagi ini. Zen. Sepatu si Boim ini. Zen. Iya, keren. Termos juga, sepatu juga. Kagak salah lagi dia yang tersangka nih. Zen. Iya, keren. Diam-diam ya. Saya mau laporan ke komandan ya. Tap. Ya. Tap, 66. 86. Tap. Ya. Orang mau dilaporin. Pakai 86. Nih Zen. Iya, diam. Im, lu di mana, Im? Kelurahan. Bisa kemarin nggak lu? Ini tersangka udah kena, Im. Pakai gap sama gue, Im. Yang sepatu lu kayaknya ini. Zen. Sepatu lu yang ada warnanya hijau kan yang belakangnya ya? Zen. Iya, kagak salah lagi, Im. Beneran lu cepet ada kemari dah. Jangan lama-lama lu. Udah kagak bisa ngelagainnya nih orang. Bener lu ya? Ya udah gua tunggu. Merdeka. Merdeka. Wih, bisa nyanyi. Maju serentak, ya. Maju tak kental. Merdeka. Merdeka. Jadi gua diomelin bini gua. Maju serentak. Tuker duit ya. Kita. Duit ya. Merdeka kita. Maju. Duit loh. Tak kental merdeka kita. Tuker duit ya. Tuker duit. 20.000, 20.000, 40.000. Ya. Merdeka tak 4.000. Ya. 4.000. Stres. Termos kita di bawah nih mah, orang gila mah. Merdeka kita. Orang stres. Lu yang stres mah. Kita. Si Boim lama amat sih ini ya. Rokok. Udah ngatain minta rokok lagi. Rokok. Isep. Rokok. Boim. Kita. Mana si bocah ini ya? Merdeka kita. Merdeka lagi lagunya. Kita maju merdeka. Lama amat sih. Siap. Gerak. Maju jalan. Kita kanan sedikit. Gerak. Ya. Maju jalan. Ada ini mah dah. Sedikit lagi berhenti. Gerak. Siapa yang mau ditangkap? Udah samanya kayak dia nih. Lu lihat tuh kalungannya. Ya, Mas. Itu sepatu gua, Mas. Nah, iya, itu sepatu lu. Mas, ini beneran dia gila, Mas. Keren. Ini manggil dia bagaimana namanya? Bro aja, bro. Ren. Bro. Ren. Ini Ren. Sepatu dari mana, bro? Ren. No. Jauh. No. Gimana sih, Mat, urusan lu, Mat? Bintang kecil. Sepatu gua itu, Mat. Bintang Ngambil lagi kecil. kapan tanya? Bintang kecil. Hei, bro. Ngambilnya lagi kapan? Bintang kecil. Wah, malam Bintang bener. kecil. Im. Bener malam dia lagu bintang kecil sih. Bintang berarti bintang kan Bintang adanya malam. kecil. Iya bener, Mat. Iya, itu bener sepatu Aduh, lu. Mat, lu tolongin gua lah, Mat ya. Ya, gua minta tolong sama lu malah minta tolong sama gua. Agak repot, Mat, nurunin orang kayak gini, Mat. Gimana caranya nih, Im ya? Bintang kecil. Bro, lihat bentar ya, bro. Nah, bener, Mat, itu anu gua ada hijaunya, Mat. Bener punya lu. Iya, gua beli di Blok M, Mat. Waduh. Apa? Mau topi? Up, up. Wah, guys. Oh, siap, mau topi. Up. Ren. Mau topi tuker sama ini coba lu tanya. Ren. Jadi mau nih tukar topi? Mau. Mau. Alhamdulillah mau, Mat. Ya udah cepetan tuker. Up. Up. Emang longgar ini topi, Mat. Emang dari mana lu tuh topi? Gua nemu di meja, kelurahan gua bawa aja, Mat. Ya udah samanya lu mah gila. Tes. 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 Lu yang terima tuker ini, tuker. Mau. Up. Up. Ren. Ren. Ini tuh. Udah Ren. tuker. Ren. Mumpung dia lagi mau. Ren. Ren. Alhamdulillah. Siap. Siap. Iya, siap. Siap. Ren. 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 Lu mah enak, sepatu udah pulang. Iya, Mat, alhamdulillah ini udah balik lagi. Lah gua gimana ini termos gua? Ya lu rayu aja di depan. Bro, ini termos saya mau bawa pulang ya. Mau. Mau. Ntar istri saya marah. Mau. Ren tuh. Ren. Apaan yang keren? Tuh. Ren. Dasi. Ren. Mat mau kali. Ini. Ya. Wah. Oh. Dia Oh. mau. Cepetan, Ya, Pak. nih. Nih, nih, nih. Ya, pakai sama lu. Lu mau Ren. lebih keren lagi. Ren. Nah, itu Mantap, bagus itu. mantap. Ya, ini mau dibawa pulang nih ya. Ya, ambil ya. Ya. Hapus. Ya. Ren. Iya, keren. Nah, itu bagaimana, Mat? Itu kan dari kehormatan, Mat, dari direktur. Biarin aja dah, Im. Yang penting ini termos kembali dah. Iya. Daripada gua pulang diomelin bini gua. Ya sepatu gua juga ini alhamdulillah udah nyampe lagi balik. Nah, iya, biarin aja, Im. Ah, bener-bener. Ulang. Ulang. Mau kemana? Ulang. Pulang. Pulang. Pulang katanya, Mat. Ulang. Oh, ya dah, ha, pulang. Iya, pulang. Iya. Pulang. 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 Im, liatin aja, Im. Liatin aja, Im. Ulang. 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 Apa, Bro, balik lagi? Nah, mau balik lagi. Duit yang tadi. Ya, kasih juga, duit juga gua. Gua kasih cepetan ah. Nih. Ya, Im. Ya, ya. Ya, pakai dadah lagi.